Qiviarfik aallartippoq. Tassa ullumi nalunaarutigivaa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aprilimi Inatsisartunut qinersissasugut. Taamatullu nalunaaruseqarnera pillugu imaat toqqaannartumik massakkut qiviarfik aallakaatipparput. Alaatsinaattut politikkikkut aamma misilittagaqartut imaat naliliiqatigissallugit maani isersimaqatigivakka Kuupik V. Kleist taavalu aamma Paaviaaraq Heilmann. Qaammaterpaalussuit ullumikkuminngaanniit tassa periarfissaanikuupput qinersinissap nalunaarutiginissaanut, tassa qinersineq pisinnaavoq kingusinnerpaamik novembarimi. Soormitaava qaammatit taama amerlatigisut sioqqullugit massakkut nalunaarutigigaa Naalakkersuisut siulittaasuata qinersisoqassasoq? Uanga siulliussaguma taarusutara tassaavoq immaqa siullermik piginnaatitaaffigaa soorunami. Taava aappaat nukittorsarusuttoq immaqa partiimini. Aamma taanna periarfissaavoq. Aamma taanna atorneqartarpoq. Kingullermik takuarput ersarissumik Tuluit Nunaanni Naalakkersuisut siulittaasuata nukittorsariaraluarnera kisianni taanna iluatsinngitsoq. Aappaattut upernaaq manna aamma paasisinnaalluakka Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigivaa qineqqusaarneq annertuallaarnissaa pisinnaasoq, inatsisitigut, inatsisiliornerit annertunerusumik immaqa kinguartilaarlugit pisinnaasoq. Taavalu aningaasanut inatsimmut tunngatillugu ukiamut suliaqarnissamut periarfissagissaartitsinissaq naalakkersuisunngortussanut taanna tunngavilersuutaasa iligigaat paasisinnaalluarpakka uanga. Kuupik, illit qanoq isumaliorpit? Tassa periarfissat marluinnaapput, massakkut qinersitsinissaq imaluunniit ukiamut. Kisianni tassa qinigaaffik ila ilivitsoq, maannaana qinersitsissanngikkaanni ukiamut periarfissaagaluarpoq taamaaliorneq. Kisianni aamma tusagassiortunik katersortitsinermut naalakkersuisut siulittaasuat tunngavilersuutigisai paasilluarsinnaavakka soorunalimi. Aamma qangali naatsorsuutigineqareersinnaavoq upernaaq manna Inatsisartut ataatsimiinnerat qineqqusaarnerussasoq. Taanna nalunngereerparput. Massakkut imaat nalunaarutigigamiuk qinersisoqarnissaanut tunngassuteqartut apeqqut namminerminut qanoq iluaqutigisinnaava? Taava uanga naliliinera naapertorlugu, naalakkersuisooqatigiit tamanut ammasumik akerlerinissaraluat pinngitsoortinneqarsinnaavoq. Pingaartumik aalisarnermut inatsit eqqarsaatigigaanni aammalu makkua allat inuiaqatigiinni ulluni makkunani oqallisigineqartorujussuit eqqarsaatigalugu. Tassa apeqqutini annertuuni isumaqatiginngitsoqarnera taamaasillugu pinngitsoortippaa takutissallugu avammut. Tassami imaarataannaagaluarpoq upernaakkut ataatsimiinneq Inatsisartut ataatsimiissimagaluarunik. Taava ila qinersinissaq tamattalu nalunagu qanilliartortoq taava assigiinngissutitik ersersillugit imaattoq aporaannissaat ilimanarsimasinnaagaluarpoq. Taava tassunga tunngatillugu massakkut nalunaarutigigamiuk taava imminut akornusersinnaava? Soorlu aatsaannguaq oqarputit Paaviaaraq Tuluit Nunaanni naalakkersuisut siulittaasuata taamatut paja ittumik iliuuseqarnini iluaqutigivallaanngikkaa. Imaat Kim Kielsen eqqarsaatigalugu aamma taamatut pisoqarialaarsinnaava? Tusagassiortunik imaluunniit qanorumiinnera takugaanni eqqarsaatigigaanni paasinarpoq sapaatip-akunneri arlalialussuit eqqarsaatigisimagaa. Piareersarluarsimagunik tunngavilersuutinilu nammineq pigisani atorluarsinnaasoriguni iluaqutigiguniulli nammineq iluaqutigisinnaavaa. Taanna pissanganartuuvoq, piareersarluarsimanersoq. Taamatut oqarnermasut. Tassa Qiviarfimmi siuliani naapikkatta eqqartorpagut taakkua naalakkersuisooqatigiit qinigaaffiup ataatsip iluani arlaliusimasut partiillu tamarmik naalakkersuisooqataaneq aqqusaarsimagaat. Ukua naalakkersuisooqatigiit oktobarimi 2016-imi ataatsimuulersut suleqatigiinnermini torrallataqarpat? Tassami apeqqutaassaaq sorliit isiginninnersut ila inuit ilaannut soorlu aalisarnermut akuersissut 1000 pallillugit nutaat tunniunneqarsimapput. Taakkunanngaanniit pinnattuninngaanniit isigalugu torrallataassooq. Allat immaqa isumaginninnermut imaluunniit meeqqanut tunnganerusunik sammisallit taakkua aamma isumaqarsinnaapput imaluunniit isummersinnaapput. Tamakkununnga tunngasutigut torrallaasoqartoq. Kisianni ila inuiaqatigiit ataatsimut isigalugit isumaqarpunga oqaruminaatsuusoq tamatta sinnerluta una torrallassimavaat Kisiannili apeqqutaalluni kikkuuneq, sunik soqutigisaqartuuneq. Naalakkersuisooqatigiinnerisa sivisussusaa piffissaq immaqa sivikippallaarsimasinnaavoq nalilissallugu suna torrallassimaneraat. Taamaassinnaava? Apeqqutit angisuut eqqartorneqarnerani, eqqartorneqarnera aallartippoq, soorlu mittarfiliornissaq taakkua annertoorujussuupput aningaasat nalillit. Aalisarnermut inatsit attartooq. Aamma eqqartorneqarpoq, siullermeerlugu allannguutissat saqqummiunneqarput. Naammassinneqaratilli. Taamaattumik apeqqutinik angisuutut taaneqarsinnaasorisani takujuminaapput ilumut iluatsittaqarnersut. Kisianni mikisualuit aamma pingaarutaat annikinnerusut ilaat iluatsissinnaasut nalilerneqarsinnaapput. Soorlu suusinnaava? Massakkut nikorfaannarlugu oqaatigisinnaanngilakka, kisianni tassa apeqqutit angisuut, isumaqarpunga, piffissaq eqqorlugu naammassinneqanngitsut, soorlu aalisarnermut inatsit eqqarsaatigigaanni qangarsuarli eqqartorneqartarpoq allanngortinneqassasoq. Tassalu aalisarnermut inatsimmut allannguutissatut siunnersuut taanna siorna aamma oqaluuserivarput Qiviarfimmi. Aamma inuiaqatigiinni oqallisigineqangaatsiartorujussuuvoq. Ernumasoqarpoq, qilanaartoqarpoq, apeqqutaalluni immaqa ilaa kina aperinerlugu. Taanna allannguutissatut siunnersuut akunnerminni isumaqatigiissutiginerlugu massakkut naalakkersuisooqataasut. Uanga isumaqarpunga erseqqissoq pingaartumik Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni isumaqatigiissutigineqanngitsoq. Aamma siuliani apeqqutinnut tunngatillugu, Naalakkersuisut siulittaasuat imminut ajoqusersinnaanersoq massakkorpiaq qinersinermut suaaruteqarnermigut. Imatut uanga oqaatigerusuppara tassa takutinneqarsorivara pilersaarutit naapertorlugit naammassisassat suliassat angisuut naammassineqanngitsoortut. Aamma qinigaaffik naatinnagu naammassineqarnissaat ilimagineqanngitsoq. Ila, naalakkersuisooqatigiinnut iluarsimassagaluaqaaq. Makkua apeqqutit angisuut ilaat naammassillugit qineqqusaarsinnaasimasuugunik, kisianni tassa massakkut imatut isikkoqalerpoq. Apeqqutit angisuut annertuut arlallit naammassineqanngitsut massakkut qinersisoqarnissaa pissutigalugu qinersereernerup kingorna aallaqqaataani suliarineqartussanngorpoq. Tassami imaattarpoq qinersisoqarnissaanik nalunaaruteqartoqaraangat, taava tassa siunnersuutit tamakku taama qatagiinnartarput. Kivisarput taama. Tassami oqartannguutsiarput. Naammassineqanngitsut suliat aallaqqaataani aallartinneqartussaassapput Inatsisartuni Naalakkersuisunut nutaani. Qanoq isumaqarpisi aalisarnermut inatsisissatut siunnersuummut tassunga isumaqataannginneq, isumaqatigiinnginneq naalakkersuisooqatigiit akornanni patsisaaqataasimasinnaammat qinersisoqartussanngornerani massakkut nalunaaruteqarnerani? Tassa apeqqutaavoq taanna aallaqqaammut Inuit Ataqatigiit Siumukkullu isumaqatigiissutigikanneraa nalunanngilaq. Kisiannili aalisarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua nikikkiartuaarsimavoq, apeqqusiiartuaarluni ilumut ilutilerneqarnera taamatut isikkoqartillugu akuerineqarsinnaanersoq. Aamma taanna isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit isaanninngaanniit isigalugu silatusaarnerusoq. Imarisaa eqqarsaatigigaanni nunatta aningaasarsiornerani annertuumik kalluaasussaq naammattumik tunngavilersukkanik suliarineqarsimanngitsutut isikkoqarmat. Qinigaaffiit arlallit ingerlaneranni aalisarnermut inatsit allanngortinniarneqartarsimagaluarpoq ullormanna tikillugu soorlu iluatsippallaanngitsumik. Sooruna taama ajornakusoortigisoq taassuma inatsisip allanngortinniartarnera? Tassa nalilerujussuit pineqaramik, ila aningaasarparparujussuit pineqaramik. Taannaanngitsoq kisianni inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut ingerlanneqarneranut aamma aalisarneq pingaarutilerujussuuvoq, suliffissanik pingaarutilerujussuuvoq. Aamma uani, qanoq oqassaanga, ulorianartortaatut immaqa oqaatigineqarsinnaasut tassaavoq aamma aalisarneq tassaagami nunatta avataani niueqateqarnitsinni isiginiarneqarnerpaaq. Aalisarneq nungusaataanngitsumik soorlu ingerlanneqarnersoq. Uumassusilerisut aalisartullu politikerillu akornanni isumaqatigiittoqarnersoq. Aammalu soorlu siunissamut kinguaariit tulliisa isumannaatsumik aalisarsinnaanissaat qulakkeerneqarnersoq. Tassalu naalakkersuisooqataasut taakkua partiit pingasuupput. Sara Olsvig taavalu aamma Hans Enoksen, aalisarneq pillugu inatsisissami siunnersuummut oqariartuutigisartagaat qanoq eqqarsaatigivisigit? Ersarlussimappat imaluunniit paatsuungananngivissumik oqariartuuteqartarsimanerpat? Tassa siuliani taavarput Inuit Ataqatigiit Siumullu assigiinngissutaat imaluunniit assigiissutaat aalisarnermut inatsimmut tunngatillugu. Assigiinngissut imaluunniit assigiinngitsunik isumaqassuseq annertuut taassagaanni aalisarnermut inatsit eqqarsaatigalugu tassaniikkunarpoq tassa Nalerakkormiut taavalu illuatungaani Siumukkut taavalu Inuit Ataqatigiit tassani immikkuullarinnerulaartumik Partii Naleraq isumaqartut nalunanngilaq. Allanngortiterinissamut tassalu siammartiterinissamut sakkortunerusumik taanna manna tikillugu nipeqartuugunarami. Kisianni tassa inatsit aamma taamatut inatsisip allanngortinniarneranut tunngasoq tassa pingaaruteqarmat soorlu Kuup oqaatigigaa. Kisianni aamma imaassinnaavoq, aamma imaakkunarpoq, ilaqarunarpoq allanngortikkuminaanneranut suliarineqarsimannera taamanikkut ilusia atorsinnaalluarsimammat. Tassalu qinersereerutta naalakkersuisunngorumaartussat kikkuugaluarnersut nammineerlutik aalajangissavaat suliareqqinniarnerlugu imaluunniit iluaqut arlaat tigusiffiginiarnerlugu nutaamillu siunnersuusiorniarnerlutik. Tassami qularutissaanngilaq nangittariaqassavaa suliaq. Kisianni ila eqqaamaneqassooq uuma allannguutissatut siunnersuutip saqqummiunneqarnerata kingorna oqaloqatigisassat ilaatinneqartussat sunniuteqartinneqartussaagaluit tamaavimmik pinngitsoqaratik nalunaaruteqarput aamma sakkortuunik oqaatsinik atuillutik, ilaatinneqannginnamik taanna assut isoralugu. Massakkut qinersereernerup kingorna naalakkersuisunngortussat ila periarfississapput kukkussutaasimasutut isigineqarsinnaasut aaqqissallugit. Aamma toreernerusumik ingerlatsinikkut oqaloqatigisassat ilanngullugit oqaloqatigalugit sunniuteqartitassat sunniuteqartillugit. Taamaalilluni periarfississallutik immaqa Inatsisartuni amerlanerpaarpaat tunuliaqutigalugit nutaamik inatsimmi atuutsitsilersinnaassallutik. Tassa aalisarnermut tunngassuteqartoq taanna initoorujussuusimavoq aamma qularnanngitsumik qineqqusaarnermi ilaanngitsoornavianngilaq. Taassuma saniatigut qineqqusaarutaasussat arlat suut allat takorloorsinnaavisigit, suusinnaappammi taava? Tassa aalisarnermut inatsisip saniatigut avataani suliartortartut qularnanngilaq upernaaq manna, upernassaq manna aamma eqqartorneqartartut siutisut pisullu eqqarsaatigalugu qularnanngilaq aamma taanna eqqartorneqangaatsiassasoq. Taava aamma mittarfissuit, imaluunniit mittarfiit pingasut annertuut suliassat aningaasarpassuarnik nalillit. Ilimagaara ataatsimut, ataatsikkut tamaasa suliarineqarnissaa pillugu isummersortoqassasoq, nalilersuisoqassasoq qineqqusaarnerup nalaani. Aningaasarpassuarnimmi taakku naleqarput. Taava aamma ilimagaara aamma oqaatsitta inissisimanera pillugu qineqqusaarnermi aamma qaqitsisoqanngitsoornavianngilaq, eqqaamassagatsigu Siumukkut ukiorpaaluit ingerlaneranni aqutsisoqarfinni kalaallisuinnaq oqalunnissaq piumasaralugu saqqummiussereernikuupput. Apeqqutillu annertuut aamma ilagivaat isumaga malillugu Danmarkimut nutsernerujussuaq aamma eqqartorneqassasoq qineqqusaarnerup ingerlaneranni. Tassami nalunngilarput kisitsisit takutippaat ukiut kingulliit tallimat missaanni nunatsinninngaanniit nuussimapput Danmarkimut 2500 missaat. Taakkua Upernaviup Uummannaallu inuttaat ataatsimoortillugit amerlassuseqarput Sisimiuni innuttaasut affangajassuit. Taamaammat inuit ikittuunngitsut nunatsinninngaanniit aallartarput uteqqinnatillu. Uanga isumaqarpunga saneqqunneqarsinnaanngitsoq qineqqusaarnermi eqqartorneqartariaqarpoq inuiaqatigiittut ikiliartuinnarnerput. Taanna ila nunap naalagaaffiulluunniit attassinnaanngilaa kialuunniit. Nuna innuttaminik qimagarneqartoq arlaatigut aaqqiissuteqartariaqarpoq aamma pilerinartunngortitsisoqartariaqarpoq, pingaartumik aamma ilinniartorpassuit ila utinngitsoortartut eqqarsaatigalugit nunatta pisariaqartippai, siunissaq ilusilersussagutsigu, tutsuiginartumik aammalu patajaannerusumik. Kisianni taassuma saniatigut soorunalimi qineqqusaarutissarpassuit allat ulluni makkunani oqallisigineqartut eqqaaginnaraanni soorlu imigassallertarnermut tunngasumik inatsit ippassaani atuusilersut ila qularutiginngilluinnarpara taanna qineqqusaarnermi oqallisigineqassasut annertuumik. Taavalu aamma Demokraatit oqallisissiatut Inatsisartuni siunnersuutigigaluagaat hashimut tunngassuteqartoq aamma qularutiginngilara taanna eqqartorneqassasoq. Tassa qineqqusaarutissaleqinavianngillat. Siutequtinnit tukatakkami tigulaarlu. Ilaanarnavianngillat. Imaat, tassa siutequtitinnittut ilaanni katerlaartarami. Imaat, tassaana una eqqaaniarlugu taakkua qineqqusaarutissaleqinavianngillat. Illuatungaatigut aamma immaqa imaattoqarsi ilimagineqarsinnaavoq tusaruminartunik qineqqusaarnissaq aamma immaqa soorlu naatsorsuutigisinnaagipput. Tassami partiit massakkut pissanganartua uaniilerpoq ullumikkut qinersinissaq nalunaarutigineqarnerata kingorna Nunatta Qitornaani imminut taasut taavalu aamma suleqatigiissitsisut taamatut imminut taasorivakka. Taakkua ilumut angumersissanersut qineqqusaartitsinissamut. Taamaalippalu kinaassutsimut tunngasut aammalu namminersulivinnissamut tunngasut annertuumik qineqqusaarutaasinnaanerit takorloorneqarsinnaavoq. Tassanilu ila misilittagaqarfiunngitsuni, annerusumik misilittagaqarfiunngitsuni tassami namminersulivinneq suli naluarpoq qanoq isikkoqarumaarnersoq. Inuit tusarusutaannik oqariartuuteqarsinnaaneq taanna ammaanneqassooq. Kisiannili maluginiagassatut annertuutut isumaqarfigisara tassaavoq aningaasanik tunngasortai annertunerusumik eqqartorneqanngimmata. Namminersulivinneq aningaasarsiornermut qanoq isumaqassava? Tassalu taanna pissanganassaaq sapaatip akunneri tulliuttut arfinillit arfineq-marluk ingerlaneranni namminiilivinnissamut, namminersulernissamut aningaasat atugassat suminngaanniit partiit ataasiakkaat imaat eqqarsaatigineraat suminngaanniit pissarsiarissallugit. Una uterfigilaarlara tusaruminartut pigakkit, Naalakkersuisut siulittaasuata qinersinissaq pillugu nalunaaruteqarnermini ilaatigut taasaat tassaapput PNP qanoq qaffasitsiginerat, suliffissaalerisut qanoq appasitsiginerat, aningaasaqarneq pitsaasuusoq. Illuatungaatigut utertoornissaq sianigisassaagut taakku qineqqusaarutigissagipput. Nalunngilarput. Piviusuuvoq nunatta avataanut aallakaaserpassuit. Taakkunatigut tassanilu nalunngilarput aamma ilaatigut tassaniittut suliffissaaleqisut. Aammalu ikiorsiissutinik pisartut aamma aallakaasut nalunngilagut. Taamaattumik, taamatut tamakku tusarluarnartutut nalilerlugit qineqqusaarutigissagipput aamma mianersuutigisassaagut piviusoq aamma qanoq ittuunera eqqaamasariaqarmat. Tassa aallartartut nunatsinninngaanniit ikigisassaanngitsut taakkua eqqarsaatigalugit assigiinngitsunik patsiseqarsinnaapput soorunalimi. Kisianni nunatta pilerinartutut najugaqarfigineqarnissaanut tunngatillugu aamma pissanganassaaq tusassallugit qanoq isumaliuteqarnersut. Tassami pilerinartuusariaqassaaq nunarput inuit taakkua aallartut tamaanga uteqqikkusussappata. Soorunalimi taamaattariaqassaaq aamma suliffigissallugu, aningaasarsiorfigissallugu nunarput pilerinartutut, arlaatigut ila suliarineqartarneq naalakkersuinikkut aalajangiisinnaassutsip suliassartarivaa nunarput najoruminartuussasoq, suliffigiuminartuussasoq, aammalu aningaasaliiffigissallugu pilerinartuussasoq. Tassani una siulittaasoq qanoq imaluunniit siuttussaq qanoruna suna pingaaruteqartoq? Tassa ammasumik ingerlatsisoqartariaqarpoq, ila taanna isumaqarpunga qularutissaanngitsoq. Inuit soorlu tusatsiakkanik imaluunniit eqqoriakkanik isummersoqqunagit, naalakkersuinikkut siuttut ammasumik ingerlatseriaaseqartariaqarput nalornisitsinnani. Taamaalillunilu ila pissutsit piviusut toqqammaviginerullugit oqallinneq inuiaqatigiinni ingerlasinnaaqqikkullugu isummersornerpullu piviusunik toqqammeqaqqullugu. Siuttoqarnissarput tassa pingaaruteqarpoq, imaassanngimmat ajornartorsiortoqalaarnga aatsaat annertunerusumik nuisartunga fjernsynikkut. Illinernik ikkussuisinnaasunik inuiaqatigiit malitassaannik aamma saqqummiisinnaassuseqartariaqarpoq siuttugut. Taanna pingaarutilerujussuuvoq inuiannik kalaallinnik. Tassalu siuttut saniatigut ilaasortaasussat taakkua qanoruna, sunniuteqarnissaminnut aalajangeeqataanissaminnut pisussaaffeqangaatsiartussaassappat aamma. Tassami Inatsisartuni qinersineq naammassippat assorujussuaq pissanganarpoq. Inatsisartut qanoq katisingaajumaarnersut. Aammalu naalakkersuisunngortitsinissamut periarfissat qanoq ittuunersut. Ullumikkut partiit siuttui tusakkagut, tusagassiorfitsigut oqaaseqartut tamarmik tunoqarsimaartupilorujussuupput kikkut suleqatigisinnaassanerlugit qinersereernerup kingorna. Isumatusarnerua? Tassami soorunalimi qinersisartut aalajangiisarput kikkut qinissallugit, kisianni isumaqarpunga aamma qinersisartutut piumasaqaatigisinnaagaluaripput, sammiviit sunaana ujartorniarissi, kikkut suleqatiginiarpisi suna tunngavigalugu ila. Imaaginnanngitsoq suna tamarmi ammavoq, qanorluunniit ingerlatsisinnaavugut, naalakkersuinikkut isumasuulluunniit akuerisinnaavugut. Tassalu taanna Paaviaqqap oqaatigisaa ila, oqaatigisaa illinerit qanoq ukua sumunuku sammisussat siuttut tikkuussisinnaasariaqarput. Tassa tunngaviusumik isummat massakkut soorlu ukiuni kingullerni qimakkiartuaarneqartoq suliamiit suliamut, partiit annertunerusumik imaluunniit politikerit ataatsimut isigalugu isummertarnera erseraluttuinnarpoq. Taamaattumik isumaga malillugu pingaaruteqarpoq neriuutiginarlunilu qineqqusaartussat tunngaviusumik isummatit saqqummiutissagaat nunarput qanoq sumut ingerlassasoq apeqqutinik angisuuni saqqummiussuissasut. Taanna pingaarutilerujussuuvoq qinersisartutut kina kikkut sumut sammisut qinissallugit aalajangernissatsinnut. Qanoq isumaliorpisi, kikkummita siuttunngussappat? Uanga eqqoriaassaguma allanngortoqangaarnissaa ilimaginngilara, siuttut eqqarsaatigalugit. Soorunami kinarpiaassanersoq taanna nalorninarsinnaavoq massakkorpiaq qineqqusaarnerup aallartinnerani, kisianni inuiaqatigiit qinerseriaasiat aammalu pissusilersortarnerput ukiuni qaangiuttuni allanngorujussuarneq ajorpoq, ilaanni ila imaalisoqalaartarpoq, kisianni qinertakkagut aammalu naalakkersuinikkut isummersornikkut tunngaviusut taakkua allanngungaarneq ajorput. Kisiannili illuatungaani aamma qinersisartutut ilaasa pisiniaraangatta pisiniarfimmi takorusuttarparput, pisiaraanni una sunik akulik, peqqinnanngilaq imaluunniit qanoq sukkoqartigaa ilaalu ilanngullugit. Taamatut qinersisartut aamma qinerniakkaminnut piumasaqaateqarsinnaanera isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Imaannginnami suna tamarmi ammasoq, taamaattoqanngilaq. Tassa periarfissaq isummat tamaasa isumagisinnaanngilagut ataatsikkut. Paaviaaraq, qanoq isumaliorpit? Illit eqqoriarsinnaaviuk kikkut suleqatigiissanersut arlaannaalluunniit amerlanerussuteqanngippat, taannalu soorlu ilimatsaassinnaasagipput? Tassa nalunartorujussuaruna massakkut inissisimaneq oqallattaareerpugut tassa ila, assigiittorujussuanngornikuugamik. Apeqqutit pingaartut sakkortuumik ersarissumillu isummerfiginissaat soorlu qunugisutut ikkaat. Mikisualuilli inunnik tusaruminarnerusinnaasutut isikkullit isummerfiginiartarlugit. Taamaattumik neriuutigisorujussuara Kuuppi oqarneratulli aamma qinersisartut qineqqusaarnerup nalaani aperisinnaassasut sumununa ilissi qineqqusaartuususi nunarput illiniliorniarit sumununa sammisumik ingerlaniartusi apeqqutinik assigiinngitsunik pingaarutilinnik. Taakku tunngavigalugit uanga qinerserusuppunga. Suu, tassa unnuk manna Qiviarfik naanialerpoq, qujanaq isiginnaarassi aamma qujanaq alaatsinaattunut Kuupik V. Kleist aamma Paaviaaraq Heilmann. Qiviarfimmi taamatut nalilersueqatigisartakkanut. Tassa naatsorsuutigineqarpoq aprilip 17-ianni imaluunniit taassuma kingorna sapaatip akunnerani kingorna qinersissasugut. Inatsisartunut ilaasortat aggersarneqassapput, taakkualu aalajangissavaat ulloq sorleq imaat qinersiviussanersoq. Qujanaq unnummut isiginnaarassi.